Ya. Pero ¿en qué parte me quedé? Ah, ya, que te fortalezcas en el Señor. Ya. Y... No, no. Y así, Valencinta, como te decirlo acá, hemos hecho esta comida Oh, ya, eh, ya. que nos agrada a nosotros como limeños, que no soy de Lima, pero... Y por eso, hija, que te fortalezca bastante y que cada día más el Señor te llene de su presencia, que esta vez sea de verdad y continúes el camino que el Señor ha trazado para tu vida. Y